Tiger aphan nangli ahin pen gari serap tha tang. Tiger konatlo? Nangthan. Kardom jirpi jirpo atum, puthot akimi video sitame nangvanpilo, vangbom vangbom pen, non pining 2024 mate Karbi Youth Festival sitame nangkelelo mate ZKYFT. Lasi aningkanvang lethot sitame, Karbi video sitame akimi sitame nangkeklang do, laputangte, nanglitum sitame chinipo, a-trailer sitame pi-etlo, Sarlongki ta Tiger pu video sitame, lamesen bo nanglitum sitame langdunpo pusi ning chethelo non Karbi Youth Festival mo hedi, neli sitame langdunpo. Lalo, lapen chuning, 2023 aningkan abangke, belek belek a-video sitame dopik sita pining non 2024 abangke neli kethekdam long ateng pulote, video isivet lang kethekdam long, chuning 2023 aningkan ke, Joram E-om toho, Tokjir toho, kopai le dote longji ok kethe, belek belek Parlin Parlos, belek belek sitame paklang. Sita pining 2024 abangke kom som asonsi thekdam long. Karbi a-video sitame de, langdam pulote pining abangke kom u asonsi neli sitame thekdam longlo. Lasi, non Karbi Youth Festival mate ZKYF nanglitum sitame cinema hall mate itum Karbi a-video ke ilitum chelangdun nangpo, ilitum hedi anthose aphrang pachingthurdun nangpo itum Karbi video sitame de. Lamesen ibon a-trailer ateng te, a-trailer sitame nanglitum sitame thekpon nangpo yo, langpon chomo lahelo trailer abangke. Ingti Sangho, Tiger aphan nangli ahin pen gari serap tha tang. Tiger konatlo? Nangthan. Sir, welcome to Nagaland. Thank you, Ate. Visit in Vijay Lok Paina, please. Ayo. Sir, Khan Kachar to Kohima pura jai jaise. Yala. Lapen ahilong kechon tang. Akejoi dam te puchini lo. Okay, kosonlo, lamesen de, lahelo a-trailer abangke, neli angton ane nangpaklangkledetlo, nanglitum sitame langdamlo a-trailer YouTube along asapso do, ne sitame asapso pen di awareness ason mane kethan ponlo ne sitame di. Lasi nanglitum sitame langdun nangpo. Sita, pining abangke, 2024 abangke video hedi mane asapso kom hoi ason ne kethekdam long hedi. Mane aningkanvang ke video sitame do, chuning abangke, sarita bak do video kimi chiklang hedi, pining 2024 abangke, new video sitame kompiklang, Karbi video sitame di lalo. Pini ke aningkanvang lethot sitame do video kelang chongvai kroi. Pini abangke kom som asonsi thekdam longlo jo, aphi ong jum ong asonsi thekdam long rong asonlo ne abangke di lalo. Lasi non Karbi Youth Festival, anuttin, Karbi atum aphan sitame, neli aphan sitame, S1 pen kardom ponjolo, kardom de, lasi. Neli channel along akimi lang pote, nanglitum sitame, subscribe ponpo pusi ning chethelo, kadokave, Karbi Anglong, atum aphan sitame di, nangkelangdun apot, chorolo, nephan sitame support pon de. Lalo, ahavar tin sitame pining Karbi Youth Festival ke, chedo rem rem mati di, neli sitame, mane pining kidun, kijuidunji pu alam le di, belek belek sitame juidunpo, Karbi Youth Festival, dak, Baithalangso sitame do, Baithalangso, Dongka, itum dak Rongkhang ta do, do sita Rongkhang pone nana ne di kepon chininedetlo. Tame, Hamren sitame do, Dongka belek belek, sita belek belek havar sitame do-etlo. Lasi, neli sitame juidunpo lapen cinema hall abang sitame, langdun ponpo pusi ning chethelo. Lasi kadokave sitame, nanglitum sitame langdunpo pusi ning chethelo. Sita di, number one abang ke lalo, ilitum Karbi a-video ajahak atum ke ning dok de, Karbi video le pu atum sitame dopikpik de. Lasi ilitum video abang ke ilitum mena Karbi lo po de, lahai abang ke video abang chelangdun nangpo, itum che-support dun nangpo de. Lalo alam ke de. Karbi Youth Festival nanglelo, non September 18 ne pini lo yo. Sitame avelo, nangkelelo, adat kom som lo, mo chiklo lote, apor ke pusi dambom vangbom pu, mane nangkelelo jo. Jadi sitame chesik chedang ponbomlo, Karbi Youth Festival mate ZKYF kedunji aphan chesik chedang bomlo. Oh, lalo alam ke. Okay, pading-o nangnelo, neli asapso thihek pensi mane thanchom ason lo jo. Lalo sitame non kevangji a-video along abang ke lamesen ibon Sarlonggi The Tiger pu video de. Actor abang ke aphrang aban actor lo, aphrang abarim actor lo, lamesen i. Video ateng te, nihan ateng te, kapachodam ateng te di, pine drugs kejor pu system atai bibon mane lason beha pu system ya di. Mane videos ke khelo khelo dam bibon mane langmesen ibon. Hadak Nagaland puta dole, Welcome to Nagaland pu sitame do ya di mane. Langmesen hi ason lo mane. Neli lam kaningje abang ke pading-o-elo mane, a-video sitame pading-o ta thekthelo yo mane di. Lalo tangte neli channel along nangkelangdun apot choro lo, kadokave ta subscribers do-an vi-an sitame. Tangte next video le chetongthu nang. Pini video tangte last kangtonlo, jongsi neli channel along akimi lang pulote like, share, comment, subscribe dam mo. Mo next video neli upload te nanglitum sitame thekdam nangpo. Tangte next le chetongthu nang, kadokave subscribers do-an vi-an sitame. Kardom te ho.